Bonjour ɛlikum. Azul fell-awen. Aql-aɣ neffeɣ-d, newwet addur. Bon, la vidéo-agi, plus exactement, bɣiɣ ad xedmeɣ amek dagi di Canada, ma tesɛiḍ, par exemple, taqerɛet n plastique, neɣ les canettes, neɣ, ccɣel t'es pas obligé ad tḍeggreḍ, neɣ, par exemple, neɣ widak yeznuzuyen plastique, ad tezzenzeḍ. Ma tesɛiḍ taqerɛet, tzemreḍ ad tezzenzeḍ. Bon. Donc, nekni newwi-d petit paquet kan akka mecṭuḥ. Tagi. Aql-aɣ nuɣal-d supermarché. Atan Super C. Ad nẓer amek ara s-nexdem i tqerɛatin-agi. Oh. La machine doit être Akken neẓra, tin atan teččur, akken ula akka teččur, qqel ma bidit. I tura ad neddem direct. Hop là. Et maintenant, un plastique, bien sûr. Nernu yiwet. Ad tɛeddi. Ad tɛeddi. Ad tḍeggreḍ même le sens amek ara txedmeḍ. Bien sûr. Ad nsiyi la canette, ad nsiyi la canette. Canette. Hop. 40. La canette, kif kif, 10 sous, 10 sous. Hop. Nejmeɛ-d 2,40, 2,40 dollars. Lɛasist, lxebz. Qualité lxebz i yellan. Nni anwa nawi, nawi wagi. 89 sous. Yeɛni lɛali, ma d wagi neɣ d wihna. Ccɣel, sas. Nawi yiwet akka, yiwet akka. Kra n wagi axir. Yettaɣ rapide. Yalla. Ɛawed smeḥt-iyi kan terwi la vidéo-agi. Ya, wagi tella. Donc, autant que newwi-d akka lxebz. Newwi-d lxebz. Xemma d acu yettnuzu. La plupart akk sexsayen f uksum, acḥal yettnuzu, c'est un pâté de volaille, pâté de volaille. Ixeddem 11,99. 11,99. Nɛedda lǧiha-agi n scalope, ayaziḍ. Bon, les cuisses. Les cuisses poulet. Xeddment 4,51. Alors, 6,50. Ça dépend, là. Dagi, dagi, ḥala viande hachée. 15 dollars. Voilà, je dagi, dagi, 6 dollars. 11, aksum lmerqa. Ayaziḍ, ayaziḍ, acḥal i deg Lezzayer? Yexdem 14 dollars. Txedmeḍ ssaɛa, ad d-taɣeḍ ayaziḍ. Leḥcawec-agi, mačči n tura wigi. Bon, kulci yella. Côtelette. 7 dollars. Deg le bœuf. Escalope. 7 dollars. Taṭmark tella. Ayaziḍ-agi d amecṭuḥ, 6. Merguez. Merguez-nsen. Wagi saucisse italienne wagi. Merguez n Ṭelyan. Wagi lmergaz-agi ẓer original. Wagi d win ixedmen akken barbecue. Nniɣ-as ad teččeḍ yiwet ad terwuḍ. Merguez n dagla-nneɣ. Merguez n dagla-nneɣ. Teččeḍ 10, ur tregguḍ ara. Xedmen hamburger, fromage yeɛna. Généralement, ḥaǧa lmakla, d widak-nni kan, hamburger, les pâtes, les jus-agi naturel, mais d arẓagan, neɣ tin ɛrab, i d-iɛǧiben ara, ɣur-s-agi. Yiwen jus dagi n lɛali-t. Akken tura. Ulac-it. Ulac-it, bon, wigi ur ten-ɛriḍeɣ ara wigi. Mi waẓis-agi i d-iɛǧib ara. Même s'il est naturel, akken i d-yettban. Naturel, c'est 100% pur et naturel. D-iɛǧib ara. Timeyyayin. Timeyyayin. Timellaḍin, timeyyayin. Lactandine. Udi. 7 idularen. Din i k-tettezzi. Lḥaǧa lmakla 7, 15. Aḥbib-iw. Ayefki-ines, ayefki amek i yettnuzu. Nekni ayefki d rminat i k-d-yefki. Isqaren-agi. Win i yettnuzuyen. Din acḥal tawiḍ? Snat, dagi s usaci, dagi tawiḍ acḥal i k-iɛeǧben. Chaque sachet tura kaya. Teddunt-d tlata. Tlata i d-iteddun. Ur yesɛiḍ iɣi. Iɣi. Iɣi, ṛṛayeb-nni tura. Ṛṛayeb ikil. Icfiɛren wadis. Lmuhim, tavidyut-agi xfifet kan akkagi, d taxfifant, la tẓum kan ci yellan akk. Coca, Coca terxes dagi, ha? Coca, ta. Kaniḍin-agi complet, 8 dollars. Ccɣel pack-agi complet, 8 dollars. Agi ma tesɛiḍ la soirée d leḥbab-ik, akk taddabeḍ akka yerna canette. Ma baba, ur k-tessen ara. Kya, agi tteddunt. Fanta les amis, akk akken i ttwali akken i grifi. Netta 16,42. 16,42, Coca. Bon, petit paquet, hein, dagi lɛali-tt akkagi, ccɣel ma teffɣeḍ. Akka, par exemple, le jardin, neɣ la fête, akka deg uxxam i tesɛiḍ. Ad xebbɛen. Wagi d acu tura, wagi? Cocktail, le jus. La sauce tomate. Atta taqerɛet n Coca n 7 Up, annect-a akkagi. Xeddem 2 dollars. Xsef. Mliḥ, gazuz yerxes. Les chips, chips-agi lɛali. Ttwaxdamen akka lɛali. Yeɣli cwiya wagi, quatre. D win n deux. Hna d ayen yeɛnan lmaklat, les produits n pizza akkit. Produits pizza. Ataya qqaren tissit, champagne, akk ar beɛdu. Red Bull. Ɛlac mi ddmen akka leɛfayes-agi? Red Bull, akkit mama mačči tissit Heineken. Heineken. Yeblaḥ. Lmuhim, la vidéo-agi, nɛawed akka i wen-d-nɛakken d taxfifant kan, sufella, sufella. Qqimet didi, la vidéo nniḍen. Ad d-rnuɣ, mazal ad yerna ad ilint des vidéos nniḍen. Ɣas akka mačči professionnel, mačči d imusnawen imeqqranen, mais nessi ad nexdem ayen umi nezmer. Yernu daɣen, ccɣel xfufi kan i tt-id-xedmeɣ, ccɣel ur ttheggaɣ ara mliḥ. Tanemmirt, ǧǧiɣ-ken di lehna.